Hi, love! Oy, love. Morning. Love, gumising ka na. Maya na lang, oy. Kinakapoy pa ako. Katulugan pa kaya ako. Love, wake up na. Love, bumangon ka na dyan. Papasok ka na. Love! Nilalaban yung ulo ko, love. Maya na lang dito. Sa'yo po bitaw. Bangon na, okay? Hay nako, bumangon ka na dyan, okay? Please. Ano oras na malilate ka pa? Maya na lang go. Bumangon na, dali na. Kilos na. Mag-shower ka na. Love? Bangon na ikaw, okay? Ako sa'yo pa. Sa'yo siya. Good luck today, ha? Sa'yo magkakayo eh. Galingan mo today. I'm so proud of you. Okay, love. Thank you. And I miss you. Miss you too. Always take care, okay? Bumangon ka na dyan, ha? Oo, lagi mo bangon, lagi ko. Mag-breakfast muna bago pumasok. I love you. I love you too.